Esos son los mejores que hay. Yo tengo este. Ajá, ese es muy bueno. Ya vengo, yo sé. No te lo veo. Hola amigos de YouTube, hoy nos encontramos con otra pendejada. Hacer un nuevo canal. Pendeja, ven pendeja, ven. Uy, sí, la asusté. Pendejo. Me encontraré algún día. Una moto. Voy por ti. Voy a traer mi carro. Voy por recoger a mi carro. Voy felizmente de la vida cuando... Ay, vamos a manejar. Aquí está mi carrito tan bonito. Yo estoy desnudo porque a mí me gusta andar así, pero no es porque no tengo ropa. Si no, tendría con mi ropa. Sí, claro, les enseño. Pero que no me crean, mejor les enseño. Surrounded by these scary Japanese businessmen. Thought I was a girl on account of the old black restaurant. That all they didn't care. Took me 8 months to escape and hop a ship back to the States. What a ride. Vamos a ver cómo encontrar a los aviones. Aquí es, lo ponemos así. Perfecto, vámonos. Ay, no pasé. But yeah, there were some good times. Plus, I never learned to read, so that limited my career. Cuidado que le atropello. And there you have it. Thanks for coming in today. También lo atropello. Yeah, no sweat. Listen, Cuidado. can I have some change for the bus? Let me grab my purse. Ay, señor. No lo había visto usted. Probably shouldn't have done it lately. Voy a robar con todo el carro. Sad. I've seen the sideways glances you get from friends and family because you're such a downer all the time. Ask your doctor if Happy Pie is right for you. Warning, side effects may include dry mouth, dizziness, constipation, tingling, running assistance. It's here now. Like normal people, some patients may experience ¡Ya viene la poli! ¡Corren, que te alcanzo! Contact your doctor if your teeth and or hair begin falling out. Happify is not intended for use in diets that include protein and or carbohydrates. Happify has changed my life forever. Thanks, Doc. You're in Polly's playground now. 87 to 93. The next cut I've got for you encapsulates the way I like to live.
filled by dirty sweets. Ay, me escapo. Me meto por aquí, por acá. Ya casi llegamos y estamos listos. Y aquí estamos, entramos con franqueza, me viene de la banda. Estamos listos. ¡Wow! And I'm here to tell you that together we can build a basis where it's not the house always lives. It's a home. What do I mean by that? I'm talking about family and decency. Y si tienen paracaídas, pues pregúntenles. Pero si tienen paracaídas, ¿verdad? Like you Pues and me making a difference. Your neighborhood's a community. Mi avioncito, ya voy por ti. Nunca te dejaré. Ay, se fue. Ya casi llegamos, andamos por allá y por acá, y por allá y por acá, por allá y por acá. Bien. Y gracias por vernos. Gracias por estar en este canal y gracias por ver este video. Ajá, aquí. Bueno, nos vemos amigos de YouTube. Nos vemos más tarde. Gracias por ver este video. Suscríbanse a mi canal. Gracias, chao.